Am TNS-Ilres-Sondage Vivons ensemble, typesch Lëtzebuerg, déi am Optrag vun der Asti duerchgefouert gi war, si 508 Persoune mat der Lëtzebuerger Nationalitéit a 502 Persoune mat enger auslännescher Nationalitéit befrot ginn, wéi wuel si sech zu Lëtzebuerg fillen. D'Etüd konnt festhalen, datt net nëmmen d'Lëtzebuerger, ma och d'Auslänner d'Liewen hei am Land ganz gutt gefält. Vill Auslänner hunn donieft och uginn, datt de Grand-Duché duerchaus als hir nei Heemecht ka bezeechent ginn. D'Membere vum Lëtzebuerger Parlament sinn e Mëttwoch zesummekomm, fir iwwer de Gesetzesentworf am Bezuch op e méiglechen Zougang zum ëffentlechen Déngscht fir sämtleche EU-Bierger ofzestëmmen. Den Ament sinn d'Plaze beim Staat oder op de Gemengen ausschliisslech de Lëtzebuerger virbehalen. Dëst kéint sech no enger positiver Ofstëmmung e Mëttwoch awer änneren. De Lëtzebuerger Aarbechtsminister Nicolas Schmit huet sech gëschter am Parlament missen enger prekärer Fro zum Thema Aarbechtslosegkeet bei de Frontaliere stellen. De Chômage-Taux ass bei wäitem méi héich wéi offiziell Donnéeën et vermudde loossen. Donieft kéint een mol keng offiziell Zuel nennen, well d'Frontalieren net bei der ADEM ageschriwwe sinn an nëmmen iwwert d'Unzuel vun den agereechten E 301 Formulairë kënnen ermëttelt ginn.